koe uho ia, koe whae e whiu, koe ni halara ni aha. He koe le o whaeni o tau, lau te ama iai I he whiawhini, te kau o mai o whakaapapapa, si e ne haa. Koe ne o whaeni o kai te tau lawai o haa ki he whakaloto o si hopa. Tō lahi hang e kau tonga, o ke whatonga o nau si utuka koe. Koe o whaeni o miheni ai, ai si whanau whaika ia. Si whanau nā ne toka ngani, pēa ne o whae, e ngai tāo lahi. O watu heni e ku, pōpua ki tāna nō, mo o whalahi, te te koe ka hini, prinsesi, Sawate, Mawhia, he koe whetu una me o si, tauwha, tō tauwha lahi ai e whanaka ia, koe ahoi. O ko lere me te I he whiawhini, ke whakahau ato, ha ofa, me whare lea no si. Tata te whito, me he lea. O watu whakeni e whakamālo no te honga ki he tonga katoa ni mawere ato tukutuki o mo matapāka pāna o nofu he tui tuku mana ala mate. Mo watu, ai ola o si whiri o e whiawhiri ane a whi. Ne mālohi a ki whiwhine le pakoe o Jacinda Ardern, māloha pito se mo tokoni, ane mālohi a ka e seti e whitu. Koe hako hoki au, o pinisi mana tonga. E koe mea whakaekia o le whiawhiri, o kua whuutoka au pito au. Ke mea whakaekia. O koe manaka melia. Nā whuke siki au pito mahana o tau pāu. I numa o whatonga. Taimina e māloloha koai e kukui tana tāku numa he māko mana le tonga. Neo pene o ke siki, ka ko ke mana tu I le, e taimina e mea ia e whangata maua o koe ni, koe teo halai rama ta aha. Paka whangata maua me koe ni, ne nau si whaho I si e, koe te mata o mana le tonga. Ko manako le, e ma whahe katoa o whamaria ki tua, e ko mea ai hoa I ki I loka whaha. Ko ia, Neo mo ai ngā ue I o kalana I Aotearoa New Zealand, te lea ki tonga, o whai, o whatongia, ki he awhi, ki he mea whakaekeni. Teine, prinsesi, Loritu, o patueni, a whalahi, ke whetu una, ki tō awhaka, ki tōna o tō kai, tōna mahalo. Koe wahiwa e mankau mahahi kuai, I roea me hoko mai ai I polisi West Leaf. Me lawa ne no kawea me koe ni me lango o kora me wahiwa.
Fofola e toison, no mahe kafaa,
Kamatalao me vesula, e vestafā. O na mamahi mo tō o mo tuike o tua kui fotu kia te au. I whare o e tamai o kaya mani whuanga kaha. Tani kai pehe mo tala i kia te kōtolu. O hou atu te teo potu mo kōtolu. Te ka pau te waru, o te teo potu mo kōtolu. Te tō hako maua ki kōtolu kia te au. Koe hui koe potu teo i ai, e mo i ai fo. Te koe potu o ko waru ki ai, o mo ilo. Pea mo ilo mo e hala. E alea tō masi kia te ia e. O wikai te mauilo, e kuke alu ni whee. Pe whee e mauilo ai hala. Talane si isu kia te ia. Ko au koe hala mo e moni ma mo e mouni. O wikai hala tangata taha ki ta mai, kai e te au e. Ane mo ilo au he ko mo ilo mo i ka mai fo. E ngata me heni o mo ilo ia, e ko mo mamaka kia te ia. E rea whipe kia te ia e, whaha kia te mautoro ai ta mai. E mau whi maari e ai. E te hange si su kia te ia. Filip, e kua peheni o na whoroa o kia te mautoro. Ka te kia i te ilo au. Ko ia kua ne mamata kia te au, ko mamata ia kia ta mai. E whewhe ai hape he, whakaha kia te mautoro ai ta mai. O wikai te tui o kui, o kua ui ta mai, moi ta mai ia te au. O rea o rea ki kia te mautoro, o wikai te rea ki ia te au, ka koe ta mai, o mnofu ia te au. O kune whai, ai ngā ngāu. Tui mea ki ia te au, o kua ui ta mai, moi ta mai ia te au. Ka pau i kai, kia tui ki ia te au koe ui, ka ngā ngāu. Koe moni o kua talate ki mautoro, koe au tui ki ia te au, ka ngā ngāu e kua whai, e whai e whoku. E te whai moia, o lai haka. Koe ui koe aru ki he ta mai. Koe mea katoa pēte mō kone hoku a wha, te whai ia koe ui ki whakahono renga e ta mai i alo. Koe ia katoa pēte mō kone hoku a wha, te whai. E taki riwa, Steve.
wholofola ono whāne me whaosa. E tā roto o whaketaki o e rewia pini. O tō oia me sāme a te rita o sāme ua tō. Our fourth and final critical reading for this evening is taken from Psalm 23, the Psalm of David. And I shall read it first in the foreign language and then the English version. Ko hoku tauhi asihoko, e kai te o masiu. O kune whakatawadoa he aitoa whalanga o kāka. O kune tākiau he nātuai whakamata. O hoku lamārie o kune whakakoki. O kune tākiau he nātala o e mātoni. Ko hono whakate. I o neongo i hatowi. He o koe o kunga whiohi. O si o toko mo akau, o puna whakakia mārie i au. O kuka te mai i kau ao a te pire. Ka koho mga piri o kusi, o kukono mga hua. O nofo e pare o siwa. E pare. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside wide waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with
Amen.
yang koe. Ua whanga ai kuini ke hu o vei, hala wa mata ho. Pea, kau kata tangai, i he fiat koe ni, e vai kau whawhetai ke o tua, e kau whawhetai, e kau hiu, e kau leo, e kau malanga. Koe kau malanga, ai o tua, ka mono, tahi me korea halawa mata kita polo ai como imam oi ya ko ora ke tawafus umar lo ai ya ko pabia ya hospital ko ya Afrika bravo ai de afio ubon Kaima Queen Nanas Kau I Helani Kau Mama Kai Kumai Kai Kamari Nato Fogotua Ya Teroa Kusi Tena Ulage Hainas Itoha Ai Kuafeta Ya Mokof Mokoloa Aya koe kui ke huhu harawau mana. E kapau kai whai te ako atalanga a mea hongo tō. Ko rame te hawafus maharo ua tō waru haru mea e. Pea kai rawa na tau ngā hati o mao na toka te hu. Ka gauhi o tau na mao e lana o e nea kio. Pea mo kui ni na me whare o mao. Tambolo ai ai ya. Kalau hoko ai para ai hatu o hamo fo dia menua ko ini tiga gaya hatu jadi kalau itu. Kalau ada orang hoko refiat ko ni Kau kalau ia atau ni, jika ia orang mereka bertanya berdua, berpun berdahi kuin berbuku, wanita kau berkata, kau ini berkolor ane tu, kau ia berbuku. Thank you.